Consejo número 2 de Don't Starve. Cuando pones la fogata o la hoguera, puedes llegar a tener este problema que tuve en mi primer episodio de Don't Starve. ¿Cómo la enciendo de nuevo? ¿Cómo encendemos la hoguera? Al menos puedo encenderla de nuevo. Pues enciéndela. ¿Cómo demonios? Siempre verde. ¿Cómo demonios lo enciendo? God damn it. Ah, cabrón. Pues no sé cómo encenderla, amigo. Y el consejo es que, bueno, para prenderla de nuevo, lo debes arrastrar unos palitos y darle clic aquí y dice añadir combustible. Y bueno, puedes añadir palitos o madera. Y esto hará que prenda más la hoguera. No olvides suscribirte y gracias por ver.